Hnub no yog lub 7 hlis ntuj hnub vas thib 26 xyoo 2023 nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj tig koj lub caij nyoog rov qab los koom kuv rau hnub no. Hnub no kuv rov qab los tham xov xwm pub rau peb sawv daws tau paub tau hno ntawm no yog tij laug Liaj Dawb kev tshaj tawm xov xwm nyob hauv xeev Alaska teb chaws Amelikas tawm tuaj. Es zoo siab txais tos nej txhua tus tig los koom kuv rau hnub no thiab. Hnub no yog hnub Wednesday nyob hauv teb chaws Amelikas, yog hnub Thursday nyob rau nej cov nyob sab phab pab Asia lawm. Es nyob zoo rau Hmoob Amelikas, Hmoob Canada, Hmoob Australia, Hmoob Fab Kis, Hmoob Netherlands, Hmoob Argentina, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, Hmoob Phab Mab, txhua lub teb chaws muaj Hmoob nyob hnov txog mloog txog rau ntawm kuv no. Zoo siab txais tos nej rov qab los koom kuv rau hnub no. Kuv coj peb rov qab los mus ncig saib txog tej xov xwm kub ntxhov nyob rau hauv ntiaj teb ntawm no li tej ntawm kuv muab tau ntawd, ces kuv coj peb rov qab los mus tham txog tej teeb meem nyob rau hauv ntiaj teb no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, ua ntej ntawm no ces cia kuv coj peb los mus saib txog tsab xov xwm kub ntxhov hauv teb chaws Amelikas no. Tsab xov xwm ntawm no mas kuv twb tau muab tham ib zaug thaum qhov teeb meem ntawm no tau tshwm sim lawm, tab sis zaum no xov xwm rov qab nthuav tawm tuaj ces kuv rov qab muab tham dua. Tsab xov xwm ntawm no tau tshaj tawm hais tias ob tug txiv neej ntawm no yog ob tug txiv neej uas yog neeg Nyab Laj, nws muaj kev tua neeg nyob rau hauv teb chaws Amelikas no los mus rau ntawm lub ib hlis ntuj ntawd. Yog li ntawd mas los mus rau qhov kev tua neeg ntawm no tas lawm, tom qab tua neeg tas nkawd kuj tau khiav mus rau hauv Houston. Rau thaum lub ib hlis ntuj ntawd tub ceev xwm nyob rau Houston ntawm no tau ntes tau ob tug txiv neej ntawm no. Ob tug txiv neej no yog neeg Nyab Laj, muaj ib tug, tus thib ib hu ua Pho Li Phan, 20 rau lub xyoo, tus thib ob ntawd yog Ntsu Dan Nyuab Yeem, 25 lub xyoo. Nkawd kuj tau raug foob rau thaum lub peb hlis ntuj ntawd mas los mus rau lub sij hawm tam sim no, los mus rau hnub vas thib 19 lub xya hli no thiab vas thib 21 lub xya hli no, lawv muab nkawd xa rov qab los mus rau hauv xeev California, mus kaw nyob rau hauv San Francisco, los mus rau hauv Harris County Jail, raws li tsab xov xwm no tau hais tawm tuaj. Cov kev cuam tshuam ntawm no kuj yog cuam tshuam txog los mus rau ntawm tej yaj yeeb los yog ua xa tej no es los mus tua cov neeg ntawm no. Ob tug neeg uas nkawd tua ntawm no xws li yog Dana Reda muaj 35 lub xyoo thiab ib tug yog James Jalamati 37 lub xyoo. Ntawm no nkawd kuj tau muab tua tuag tag huv tib si. Los mus rau ntawm Pha tus hluas nkauj kuj yog Khav Tim Vwj kuj tau raug ntes thiab raug foob rau ntawm lub peb hlis ntuj hnub tim 16 2023 ntawm no. Ces tsab xov xwm ntawm no thaum lawv cov teeb meem ntawm no tshwm sim tuaj kuv twb tau muab tham ib zaug rau peb lawm, tiam sis cov duab ntawm no kuv yuav tso rau ntawm Flooz tib yam nkaus es kuv tsis muaj caij los tso duab nyob rau hauv no. Ces qhov no muab qhia li no rau peb sawv daws tau paub yom. Ua ntej kuv coj peb los mus saib txog xov xwm ces kuv los teb ob peb lo lus rau ib tug phooj ywg uas kuj yog kuv ib tug phooj ywg zoo nyob rau xeev Minnesota, kuv tsis hais koj lub npe yom. Tab sis koj tau sau ib qho ntawv tuaj rau kuv hais tias koj kuj hnov xov xwm hais tias teb chaws Nyab Laj tau xa riam phom mus rau teb chaws Ukraine tua Lav Xias thiab no uas puas muaj los tsis muaj, koj tau hnov neeg tham li no. Tab sis kuv kuj tsis paub na, raws li kuv tshawb mas tsis pom muaj dab tsi li hais txog teb chaws Nyab Laj xa riam phom, vim Nyab Laj yog lub teb chaws koos mas ni os. Ces kuv kuj tsis pom txog tej ntawm no, tiam sis kuv los muab qhov no piav me ntsis pub rau peb sawv daws. Hais txog qhov ntawm no mas nyob rau ntawm ntiaj teb tau tawm thiab tsab xov xwm no kuj tawm hauv teb chaws Nyab Laj tuaj mus rau teb chaws Nyab Laj tib yam nkaus. Mas ntawv xov xwm tau nthuav tawm txog Amelikas kob tsov rog thaum ub Amelikas mus ua tsov rog rau Nyab Laj. Ces los rau lub sij hawm tam sim no, xov xwm los mus thuam txog teb chaws Amelikas qhov hais tias Amelikas xa cov npoos npib ntawm no mus rau lub teb chaws Ukraine no mas qhov ntawm no yuav yog ib qho muaj kev phom sij rau neeg lub neej tom ntej. Vim hais tias thaum tsov rog nyob rau hauv nim no Amelikas mus ua tsov rog nyob rau Nyab Laj qaum teb ntawm no, mas xam tag nrho ntawm cov npoos npib uas lawv muab coj mus pov rau hauv teb chaws Nyab Laj, mus rau Nplog teb, mus rau teb chaws Cambodia. Cov npoos ntawm no mas muaj txog 12 lab cuv xya million ton no na. Ces yog li no tam sim no lawv kuj txhawj xeeb txog hais tias lub teb chaws Ukraine no yog Amelikas xa cov npoos npib no mus rau lub teb chaws Ukraine, mas tej zaum ntshe tom ntej no yuav muaj kev phom sij ntau rau pej xeem. Txawm yog tias tsov rog tus lawm los cov npoos npib ntawm no ntshe yuav tawg tsis tas no na. Tiam sis nyob rau lub sij hawm tam sim no mas lawv cov npoos npib ntawm no mas lawv muab ua zoo tshaj cov thaum ub lawm na. Cov npoos npib no ces tsuav yog chwv dab tsi xwb ces yeej tawg tas li os. Ces thaum lawv hliv saum ntuj los mus xwb ces yeej tawg tag li na. Mas qhov no muab qhia rau peb paub mas txawv cov thaum ub lawm. Ces nyob rau cov tub txawj ntse los yog ib nrab neeg lawv kuj los thuam txog Amelikas qhov Amelikas tau xa cov npoos npib no mus rau teb chaws Ukraine tua Lav Xias. Ces lawv rov qab los mus nthuav txog hais tias nyob hauv Nyab Laj mus rau Nplog rau Cambodia no mas muaj txog 12 cuv xya lab tuj cov npoos npib ntawm no es lawv coj mus pov rau hauv cov teb chaws no. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm nyob rau hauv ntiaj teb. Coj peb los saib xov xwm txuas ntxiv mus rau hauv teb chaws Taiwan los yog hauv Taiwan thiab teb chaws Philippines. Ntawv xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias kuj muaj ib lub cua daj cua dub uas yog lub thais phoo khauv zeeg cua ntawm no tau mus ze rau ntawm Taiwan, mas yog txij li xyoo 2019 los mus ntawd los rau tam sim no yog thawj zaug uas lub cua daj cua dub thais phoo no tau mus ze rau Taiwan. Lub cua daj cua dub thais phoo ntawm no tau los mus tsoo nyob rau hauv teb chaws Philippines ntug dej hiav txwv sab qaum teb ntawd kuj ua rau ib tug neeg tau tuag ntau caum txhiab tus neeg tsis muaj hluav taws xob siv. Lub cua daj cua dub ntawm no tau khiav ceev kawg nkaus li, khiav txog 175 kilomev tauj ib xuab moos, 108 mais tauj rau ntawm ib xuab moos rau hnub Wednesday ntawm no raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho kev kub ntxhov hais txog cua daj cua dub, kuj yog ib yam txaus ntshai kawg nkaus li. Saib xov xwm txuas ntxiv mus, ntawv xov xwm tau nthuav tawm nyob rau hauv Taiwan tuaj mus rau hnub no, ntawv xov xwm tau hais tawm tias lub sij hawm tam sim no mas Taiwan cov tub rog tab tom los mus hwv rau saum huab cua, xws li yog lawv caij cov nyoob hoom Black Hawk helicopter los mus hwv lawv cov tub rog rau saum huab cua hais tias lawv los mus hwv ntawm no kuj ua rau lawv cov tub rog muaj peev xwm tshaj qhov qub ntxiv li lawm. Tam sim no qhov lawv los hwv no vim teb chaws Suav txoj kev hwv qaws yuav tuaj mus tua lub teb chaws Taiwan los yog lub kob Taiwan ntawm no. Suav yeej hais lawm hais tias lub kob Taiwan ntawm no yog ib feem av ntawm Suav xwb. Yog li no los rau lub sij hawm tam sim no Taiwan cov kev xyaum tub rog los mus rau hnub Wednesday ntawm no mas lawv kuj tau los mus tshaj tawm tias lawv kuj tau hloov tau ntau tsav ntau yam ntxiv, thiab kawm tau ntau tsav ntau yam ntxiv uas lawv yuav muaj peev xwm sib ntaus sib tua nrog rau teb chaws Suav rau tom ntej no. Yog hais tias Suav tsis tso tseg txoj kev hawv qaws qhov yuav tua Taiwan ntawm no los Taiwan lawv yeej yuav muaj tsab peev xwm los mus tua Suav tib yam nkaus rau lub sij hawm tam sim no, raws li xov xwm tau hais. Coj peb saib xov xwm txuas ntxiv mus rau hauv teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Israel yom. Nej cov nyob teb chaws Nyab Laj kuj yog zoo heev rau nej li lawm na tam sim no na. Ua li kuv twb tau los tham ob peb tsab xov xwm dhau lawm, kuv tau hais tias nej cov Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj, es yog nej tsis txawj ua dab tsi los kom nej cog nplej kom ntau ntau, ua nplej muag xwb, nplej tau nqi heev na. Tam sim no hauv Nyab Laj teb muag mus txawv teb chaws na. Yog li no tsab xov xwm no tau tshaj tawm rau ntawm lub 7 hli ntuj hnub tim 25 xws li nag hmo tuaj mus, teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Israel lawv tau los mus suam npe cog lus rau hnub Tuesday rau ntawm ob lub teb chaws rau txhua xyoo uas yog lawv cov xais contract xws li ob xyoos yog 50 percent ntawm kev lag luam li ntawm tom qab nyob rau xya xyoo hauv teb chaws Nyab Laj Ministry of Industry nws tau los mus hais tawm hais tias tus nqi ntawm cov ntaub ntawv lawv tau cog lus no mas ob lub teb chaws yuav muaj kev lag luam ntau kom mus txog li ntawm cov nyiaj txiag yog li ntawm 3 billion, between 3 billion ntawd los yog nyob rau qhov ntawd na. Yog li no kev lag luam tam sim no lawv cog lus thiab pom zoo mas tau nce siab tshaj qhov qub ntxiv rau nim no xyoo tas los lawm. Xyoo tas los lawm nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Israel kev lag luam lawv tau pom zoo yog 18 percent los rau last year los yog xyoo tas los ntawd yog 2.2 billion. Ces xyoo no mas lawv tseem nce siab tshaj ntxiv lawm, ces Nyab Laj kev lag luam mus rau teb chaws Israel tseem zoo tshaj qhov qub ntxiv lawm. Tam sim no Nyab Laj pom tau hais tias yog Nyab Laj ua lag luam nrog rau ntawm cov teb chaws freedom los yog democracy ntawm no ces Nyab Laj muaj kev lag luam zoo tshaj thiab hauv lub teb chaws Nyab Laj vam meej tshaj lawm. Ces yog li no tam sim no Nyab Laj tuaj mus cog phooj ywg nyob rau cov teb chaws sab hnub poob xws li cov teb chaws vam meej ntawm no ntau tshaj qhov Nyab Laj ua kev lag luam mus zoo tshaj lawm. Cov khoom ntawm no feem ntau yog lawv yuav xa hauv teb chaws Nyab Laj xa ncaj qha tuaj mus rau sab Middle East rau teb chaws Asia yog feem ntau tshaj plaws. Thiab teb chaws Nyab Laj kuj muaj cai muag khoom tuaj mus rau sab Middle East ntawm no tib si thiab mus rau ntawm North Africa los mus rau sab qaum teb European Union huv tib si. Nyab Laj cov khoom siv ntawm no Nyab Laj kuj npaj tau ntau tshaj plaws li yuav tuaj mus muag rau teb chaws Asia yog qhov ntau tshaj plaws. Suav nrog rau ntawm lawv cov nim no smartphone na, hauv Nyab Laj teb mas Nyab Laj ua cov smartphone os, los mus rau ris tsho khaub ncaws, nim no los mus rau tej nqaij nruab nrag nyob rau hauv hiav txwv na. Ces tej no Nyab Laj muaj tsab peev xwm yuav xa tuaj mus rau teb chaws Asia tib si, lawv los mus kos npe rau 16 daim ntawv cog lus na. Ces nyob rau ntawm Nyab Laj thiab teb chaws Asia lawv tau los mus cog lus ua lag ua luam txij xyoo 1990 ntawd los mus. Raws li tsab xov xwm no tau hais, cov xov xwm no mas lawv sau ntau ntau na, tab sis kuv muab qhov nyaub nyaub tham rau nej hais tias tam sim no lub teb chaws Nyab Laj ntawm no mas lawv tig zuj zus tig zuj zus los mus ua lag ua luam nrog rau cov teb chaws vam meej xws li teb chaws Asia, Amelikas los yog cov teb chaws sab hnub poob ntawm no. Vim Nyab Laj pom tau hais tias txij thaum Nyab Laj tig los mus ua lag ua luam nrog rau cov teb chaws vam meej no mas lub teb chaws Nyab Laj vam meej tshaj qhov qub thiab lawv muaj kev txawj ntse ntau tshaj qhov qub lawm. Vim yog lawv cog phooj ywg zoo rau cov teb chaws vam meej no no ces cov teb chaws vam meej no muaj kev phooj ywg zoo mus rau teb chaws Nyab Laj thiab mus cob qhia Nyab Laj kawm tau ntau yam tswv yim zoo hais txog kev pav thab nas rau pej xeem lauj, los yog pav thab nas dab no kev txawj ntse technology ntawm no, ces Nyab Laj kawm tau ntau tshaj lawm. Yog li no tam sim no Nyab Laj kuj txaus siab, qhov txaus siab tshaj plaws yog ua lag luam loj tshaj plaws yog ua mus rau teb chaws Israel thiab teb chaws Amelikas. Es nyob li ib tsab xov xwm kuv twb muab tham dhau rau nej ntawd lawm yog teb chaws yav dhau los lawm no mas kev lag luam hauv Nyab Laj tuaj mus rau nim no Amelikas ntawm no mas nws tseem tuaj mus rau lwm lub teb chaws, ces tseem tuaj mus mam li tauj tuaj mus. Tiam sis tam sim no Nyab Laj kev lag luam hauv teb chaws Nyab Laj tuaj rau teb chaws Amelikas ntawm no ces lawv lub tuam txhab nyob rau San Francisco nram no thiab Nyab Laj lub tuam txhab Npab Npoos ntawd na, lawv yeej teg ncaj qha hauv Nyab Laj teb tuaj mus rau hauv teb chaws Amelikas lawm no lawm xwb, tsis daig rau qhov twg li na, ces tsis khuam rau qhov twg li lawm. Ces tam sim no Nyab Laj txoj kev lag luam loj tshaj plaws yog teb chaws Amelikas thiab Israel mus rau cov teb chaws vam meej ntawm no ces Nyab Laj tau tsim cov kev lag luam ntawm no loj tshaj plaws tuaj mus lawm. Qhov no kuj yog ib qho xov xwm zoo heev rau nej cov Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj. Yuav tau hais rau tej tub tej ntxhais thiab tsis txhob mus nim no pem Suav lawm es tsis mus nrhiav hauj lwm ua nram nroog vim nram nroog muaj hauj lwm ntau heev na. Hauj lwm ua tsis tas, tam sim no hauv teb chaws Nyab Laj mas muaj ntau tsav ntau yam qhov Nyab Laj yuav muag tuaj txawv teb chaws. Qhov Nyab Laj muag khoom ntau tshaj plaws tuaj mus rau Suav mus rau teb chaws Philippines, qhov tau nyiaj tshaj plaws thiab muag zoo tshaj plaws yog cov txhuv na. Cov txhuv Nyab Laj muag tuaj mus rau teb chaws Suav thiab muag rau teb chaws Philippines ces tau nyiaj kawg kiag. Qhov Nyab Laj tshaj tawm hais tias Nyab Laj muag cov txhuv rau hauv teb chaws Philippines yog qhov ntau tshaj plaws na. Ces muab tham li no qhia rau nej cov nyob Nyab Laj teb kom paub thiab yom. Saib xov xwm txuas ntxiv mus teb chaws Ukraine lawv tau los mus hais tawm hais tias lub sij hawm tam sim no lawv yuav tau txais 244 million rau hauv nim no humanitarian relief los mus rau ntawm cov phooj ywg. Raws li tus neeg Yulia Svyrydenko nws tau los mus hais tawm li no, hais tias hais txog cov nyiaj txiag ntawm no mas lub sij hawm tam sim no lawv pom tau hais tias yuav nce zuj zus ntxiv raws li tsoom hwv Ukraine hais. Lawv yuav siv txog cov khoom los mus tiv thaiv nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine ntawm no mas lawv yuav muab cov nyiaj txiag ntawm no nce zuj zus mus ntxiv. Qhov kev nim no phom sij loj tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Ukraine ntawm no lawv pom hais tias cov kev txij thaum Lav Xias tuaj tua hauv no ntawm lub 2 hlis ntuj tim 24 los mus txog rau ntawm 7 hli tim 11 2023 no mas cov kev puas tsuaj los yog tej kev tawg loj loj nyob rau hauv no yog 2300 qhov. Tiam sis nyob rau hauv teb chaws Amelikas hauv Washington Post lawv tau los mus hais tawm hais tias cov kev phom sij kev tawg nyob rau hauv no muaj txog li ntawm 400 nim no K no na. Ces qhov no mas lawv sau li no xwb, ces kuv tsis paub tias qhov ntawm no yog dab tsi. tus K no na. Mas yog li no tam sim no qhov Lav Xias tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine ntawd no kuj yog muaj kev puas tsuaj ntau raws li tsab xov xwm no tau hais tawm tuaj. Ces kuv coj peb los saib kiag tsab ntawm no tshaj tawm rau hnub no hauv teb chaws Ukraine tuaj seb lawv tua Lav Xias cov tub rog tuag coob li cas. Xov xwm tau tshaj tawm rau ntawm Ukraine tsab xov xwm rau ntawm 7 hli tim 26 no tuaj mus hais tias lawv tua Lav Xias cov tub rog tuag tshiab yog 460 leej tshiab. Tam sim no Lav Xias cov tub rog tuag tag nrho 243,680 leej raws li xov xwm Ukraine nthuav tawm hnub no. Lawv hais tawm tias lawv tua puas teb chaws Lav Xias peb lub tsheb luv tham ntxiv 4,177 lub tsheb luv tham raug puas. Hnub no lawv los mus tua puas teb chaws Lav Xias tsib lub tsheb Armor ntxiv yog 8,136 lub. Lawv los mus tua puas teb chaws Lav Xias 22 rab phom loj ntxiv yog 4,727 rab phom loj raug puas. Hnub no lawv los mus tshaj tawm tias lawv tua puas teb chaws Lav Xias peb rab phom Su-300 ntawd ntxiv yog 457 rab. Lawv los mus txais poob teb chaws Lav Xias ib lub nyoob hoom helicopter ntxiv rau tam sim no, ces yog 311 lub nyoob hoom helicopter raug poob lawm. Lawv los mus tua poob teb chaws Lav Xias 16 lub nroos ntxiv yog 3,993 lub nroos raug poob. Lawv los tua puas teb chaws Lav Xias 17 lub tsheb thauj roj thauj khoom ntxiv yog 7,211 lub tsheb raug puas. Hnub no lawv los mus hais txuas ntxiv tias lawv tua puas teb chaws Lav Xias tsib lub tsheb special equipment ntxiv yog 708 lub raws li tsab xov xwm no tau hais tawm rau hnub no tuaj mus. Saib xov xwm txuas ntxiv ntawd xov xwm tau nthuav tawm rau teb chaws Ukraine tuaj mus rau ntawm 7 hli tim 26 no teb chaws Ukraine tau nthuav tawm tias Lav Xias tau tua phom loj tuaj mus rau sab hnub tuaj ntawm Donetsk no, kuj tau raug ob tug pej xeem neeg tau tuag nyob rau sab hnub tuaj ntawm Donetsk raws li tsab xov xwm no tau hais. Saib xov xwm txuas ntxiv mus nyob rau ntawm ntawd xov xwm tau nthuav tawm nyob rau teb chaws Lav Xias rau hnub Thuv Xi Des los mus no mas tuam thawj tswj Putin teb chaws Lav Xias tau los mus kos npe rau ib tsab cai rau lawv pov npav. Tam sim no lawv yuav los mus sau tub rog txuas ntxiv rau hauv teb chaws Lav Xias ntawm no mas lawv yuav sau cov txiv neej muaj hnub nyoog 27 xyoo mus txog rau 30 xyoo ntawm no los mus ua tub rog. Tam sim no lub teb chaws Lav Xias lawv npaj tub rog lawv yuav npaj kom tau li ntawm 24 million tus tub rog ntxiv rau tom ntej no rau kev ua tsov ua rog no na, Lav Xias lub hom phiaj. Ua cas es kob tsov rog Lav Xias tuaj tua Ukraine no xwb Lav Xias twb sau peb zaug tub rog rau zaum no lauj. Yog ua li cas tiag? Lawv hais tias lawv cov tub rog lawv sau txog ob peb million tus tub rog no, tiam sis tuaj tua hauv lub teb chaws Ukraine tau npaum li no tsis mus tsis los li es yog ua li cas? Tej ntawm no ntshe yog dag xwb ho kuv xav tias tej cov teb chaws company no mas qhov dag yog qhov ntau yog. Vim rau qhov tias yav dhau los lawm Lav Xias twb hais tias Lav Xias sau 1 lab tus tub rog. Hnub no lawv rov qab los nthuav tawm rau hnub Thuv Xi Des no hais tias lawv yuav los mus sau 24 lab tus tub rog ntxiv na, 2.4 lab tus tub rog ntxiv na. Saib xov xwm txuas ntxiv mus ntawd xov xwm tau nthuav tawm rau hnub no tuaj hais tias hnub no teb chaws Lav Xias tau los tso ib daim video tawm na, mas daim video no kuv tsis muab tso rau nej pom. Mas lawv los mus hais tawm hais tias lawv los mus tua tau teb chaws Ukraine cov tub rog kuj yog tau swb nyob rau sab nim no qaum teb ntawm no los mus rau ntawm nim no Botoniti ntawd, mas kuj yog raug puas tsuaj ntau. Lawv tua tau teb chaws Ukraine cov riam phom xws li yog cov multi-boat launcher rocket system ntawm no kuj yog puas ntau heev. Raws li teb chaws Lav Xias tau tso ib daim video tawm, tiam sis raws li kuv saib ntawm no mas lawv tua puas ib lub tsheb yog cov tsheb uas thauj cov riam phom nim no multi-boat rocket system ntawm no na, ib lub tsheb yog cov ntawm no, tiam sis peb lub yog cov tsheb lub tham na, raws li kuv saib na ces yeej yog kub hnyiab tas huv tib si ntag os. Qhov ntawm no daim video no na, ces qhov no yog Lav Xias muab tso tuaj. Saib xov xwm txuas ntxiv mus rau teb chaws Lav Xias, cov tub rog Lav Xias pab tub rog Wagner lawv tau los mus ceeb toom hais tias lub sij hawm tam sim no mas nyob los mus rau ntawm sab qab teb, los mus rau ntawm lub nroog Idlib ntawd los mus rau sab hnub tuaj ntawm Bakhmut ntawm no, mas Lav Xias kuj tau poob rov qab los yog Lav Xias tau swb ntau heev rau tam sim no lawm. Vim rau qhov tias tam sim no Ukraine cov tub rog tua hnyav heev tuaj mus raws li lawv tau hais na, ces lawv kuj tau swb ntau tuaj mus. Saib xov xwm txuas ntxiv ntawd xov xwm tau tshaj tawm los mus rau ntawm Lav Xias pab tub rog blogger thiab cov neeg ua hauj lwm rau Lav Xias lawv tau los hais tawm hais tias tam sim no mas teb chaws Ukraine tab tom los mus pib tua hnyav heev rau sab qab teb ntawm Zaporizhzhia ntawm no lawm, thiab tsis tas li ntawd teb chaws Ukraine lawv kuj tau los tshaj tawm hais tias tam sim no lawv tab tom tua hnyav heev rau ntawm cheeb tsam ze rau Las Pus Li Zias ntawm no rau sab qab teb no mas lawv rov qab los mus tua hnyav heev rau sab no lawm raws li xov xwm tau hais rau hnub no. Saib xov xwm txuas ntxiv teb chaws Ukraine tau tshaj tawm tias nyob rau lub sij hawm tam sim no mas kuj muaj ib qho kev tawg loj kawg nkaus li nyob los mus rau ib cheeb tsam mus rau ntawm Kremnitsky ntawd. Yog li ntawd nyob los mus rau ntawm sab hnub poob raws li Ukraine force tau los mus ceeb toom hais tias qhov ntawm no yog Lav Xias lub tswv yim uas Lav Xias los mus ua tawg qhov ntawm no. Lav Xias kuj tau tua ib co missile ntau heev tuaj mus nyob rau ntawm ciam teb Moldova ntawm no thiab raws li ntawm teb chaws Ukraine tus thawj tub rog saib xyuas nyob rau ntawm Khmelnytskyi ntawm no nws tau los mus hais tawm. Nws los mus hais tawm hais tias lub sij hawm tam sim no kuj yog ib qho kev hnov tawg loj kawg nkaus nyob rau ib cheeb tsam hauv no. Nws tau los mus ceeb toom rau cov neeg hauv no kom yuav tsum muaj kev khiav thiab muaj kev ceev faj. Tsis tas li ntawd los mus rau lub sij hawm tam sim no, nws tau los mus hais ntxiv tias Lav Xias tau tua phom loj tuaj mus rau hauv Ivan ntawm no kuj muaj kev puas tsuaj tib yam nkaus. Thiab Lav Xias tau tua phom loj tuaj mus rau hauv ib cheeb tsam los mus rau ntawm Penopin ntawm no kuj yog raug puas tsuaj ib yam nkaus. Nyob rau lub sij hawm tam sim no nyob rau hauv teb chaws Ukraine cov tub rog tau los mus ceeb toom nyob rau hauv Telegram channel tuaj mus raws li tsab xov xwm no tau hais tawm tuaj rau hnub no. Hais txog qhov ntawm no ces kuv muab rov qab tham thaub qab zog me ntsis. Lav Xias kuj tau liam hais tias cov kev tawg ntawm no yog Ukraine ua no na, tiam sis tam sim no Ukraine yeej los mus hais ntsees tias yog Lav Xias tua es tawg loj loj, cov tawg ntawm no mas kuj yog tawg loj kawg, lawv kuj tsis tau paub tseeb hais tias yog dab tsi tawg kiag na tam sim no na, tiam sis tawg loj heev li os tam sim no. Saib xov xwm txuas ntxiv mus ntawd xov xwm tau tshaj tawm hais tias teb chaws Lav Xias Defense Minister yawg Sergei Shoigu nws kuj tau mus rau Kaus Lim Qaum Teb. Zaum no nws mus rau Kaus Lim Qaum Teb ntawm no mas yog nws yuav mus koom nrog rau ntawm Kaus Lim Qaum Teb lub koob tsheej 70 xyoo no na, raws li lawv tshaj tawm rau tsab xov xwm no. Tsis tas li ntawd nws tseem yuav mus rau teb chaws Suav tib si. Tam sim no Lav Xias xav li cas lawm? Lav Xias kuj yog swb tsov rog zuj zus tuaj, ces qhov lawv lub hom phiaj mus rau Kaus Lim Qaum Teb ntawm no mas yog lawv yuav mus thov riam phom rau Kaus Lim Qaum Teb kom pab riam phom rau teb chaws Lav Xias, thiab yuav mus rau teb chaws Suav ntawm no yog yuav mus thov riam phom tib yam nkaus na. Qhov no muab qhia rau peb sawv daws paub li ntawd, lub hom phiaj ces yog qhov no, tab sis lawv ua txoj dag hais tias yog mus koom lawv lub koob tsheej Kaus Lim Qaum Teb 70 xyoo. Saib xov xwm txuas ntxiv ntawd xov xwm tau nthuav tawm tuaj mus tam sim no teb chaws Lav Xias yawg tuam thawj tswj Putin rov qab los mus hais tawm hais tias tam sim no mas kom teb chaws Lav Xias lawv yuav tsum npaj tua nuclear rau Ukraine no na, raws li tsab ntawv xov xwm no tau tshaj tawm tuaj rau hnub no. Yog li no yawg Putin los mus tshaj tawm ib tsab ntawv tshiab rau hnub no tuaj mus. Nws hais tias tam sim no lawv lub zog ntawm no mas yuav tsum siv nuclear tua rau hauv lub teb chaws Ukraine xwb. Tsis tas li ntawd kev tawm tsam tua rau lub teb chaws Ukraine ntawm no mas lawv yuav tsis tau tso tseg, tseem yuav tua zuj zus ntxiv lawm tom ntej, raws li hauv teb chaws Lav Xias yawg tuam thawj tswj Putin tau tshaj tawm rau tsab xov xwm ntawm no tuaj mus. Ces qhov no kuj yog ib qho kev kub ntxhov nyob rau hauv lub teb chaws Lav Xias thiab Ukraine. Cia kuv coj peb los saib txog tsab xov xwm kawg ntawm no kuj yog pom tawm nyob rau hauv Facebook kuj yog ib yam tu siab kawg hais txog peb tsev Hmoob Nplog yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov Hmoob Nplog kuv hais rau nej hais tias txoj kev nej mus ua kub kuv xav kom nej yuav tau muaj kev ceev faj es txhob mus khawb tob tob na. Yog li no kuj pom ib tug niam tsev tau los tawm quaj quaj nyob rau Facebook hais tias nws tus txiv mus khawb kub twb yog raug av muab faus tau yim lub hli no lawm, ces cov kwv tij los lawv kuj tsis mus nrog muab tsis nrog khawb los. Tiam sis tom qab ntawd los mus ces kuj ua rau nws tus txiv faus rau hauv, lawv cia li muab tso plig rau thaum yuav txog 30 ntawd. Tiam sis los mus no ua rau nws tus txiv yeej tseem nyob hauv lub qhov av no tawm tsis tau los, ces nws kuj hais tawm hais tias Suav kuj tau hnov nws tus txiv qw qw hais tias kom mus pab. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab hais rau cov kwv tij kom nrog lawv rov qab mus khawb kom tau nws tus txiv los, tab sis cov kwv tij lawv kuj tsis kam mus khawb. Ces nws thiaj hais rau nws tus kwv, nws tus kwv thiab nkawd thiaj mus khawb tau ob hnub thiaj rov qab los mus khawb tau nws tus txiv. Thaum mus khawb tau nws tus txiv los tus txiv kuj lwj tsis tau tag, tab sis nkawd kuj coj los tu es muab nim no ntxuav dej, muab ris tsho rau hnav, nkawd mam coj tus txiv rov qab mus faus rau puag tom teb. Thaum nkawd coj nws tus txiv mus faus rau tom teb yeej tsis muaj cov kwv tij yuav tuaj koom tes nrog li, kuj yog ib qho tu siab kawg es nkawd kwv coj mus faus, Ces muaj nws yawm txiv thiab muaj ib tug yawm txiv tuaj nrog kwv mus faus rau puag tom teb xwb. Ces ib tag hmo mam faus tag mam rov qab los tsev mam los da dej, nws kuj los tham ib qho tu siab kawg nkaus. Qhov ntawm no kuv ntseeg lawm tias nej muaj coob leej ntau tus yeej pom neeg muab tso tawm nyob rau Facebook ua ntu zus. Ces kuj yog ib qho kev pab tu siab txog tus niam tsev ntawm no hais tias lub neej kuj yog tu siab kawg thiab tus niam tsev ntawm no kuj yog ib tug muaj peev xwm kawg nkaus li, uas nws muaj tsab peev xwm los mus khawb tau nws tus txiv thiab nws tus kwv nkawd es coj tus txiv rov qab los mus ntxuav tsw lwj ntxiag los los tu. Kuv pom qhov ntawm no kuj yog ib qho uas kuv hais tias nkawd yeej yog muaj peev xwm kawg, tab sis kuv tsis to taub hais tias yog vim ua li cas tiag. Thov txim ntau, yog vim ua li cas tiag es thaum av muab faus rau hauv lawm es cov kwv tij cia li tsis quav ntsej tsis nrog nej mus khawb na. Tseem ceeb tiag av muab faus rau hauv lawm sawv daws yuav tsum mus khawb kom tau tus neeg ntawd los, es cia li av muab faus rau hauv lawm ces cia li tso nws faus nws rau hauv mas qhov no nws tsis yog na cov me kwv tij Hmoob. Es nej sawv daws yuav tau xav txog tej no thiab kev mus khawb kub ntawm no nej sawv daws yuav tsum muaj kev ceev faj muaj kev tiv thaiv, es kom peb cov Hmoob Nplog txhob raug teeb meem qhov av txhub li no. Tsis ntev dhau los ntawd kuv pom ib pab mus khawb ib tug kwj na, tus kwj ntawm no xyov yog khawb ua dab tsi li khawb tob li tob, av cia li muab txhub ib tug cia li tuag lawm li. Tej ntawm no los kuv tsis muaj caij los tham rau nej sawv daws mloog. Es qhov no yog ib qho teeb meem tshwm sim kev kub ntxhov nyob rau lub teb chaws Nplog. Peb pom ua ntu zus txog tej teeb meem zoo li no ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Es kom nej cov Hmoob Nplog mus khawb kub los yuav tau muaj kev ceev faj muaj kev tiv thaiv hais tias lub qhov ntawd tsis txhob mus khawb tob tob. Nej xav hais tias yim tob ces yim muaj kub loj tab sis qhov ntawd yog qhov kev phom sij rau yus. Ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus tuaj koom mloog kuv tej xov xwm txhua lub caij nyoog. Peb mam li sib ntsib mus rau lwm lub caij nyoog, thov Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus kom txais tau kev noj qab nyob zoo, peb sib ntsib dua, ua tsaug ntau.